Hwnkhe tabuk Ang no saijo khainai siya no mok bai. Bubagrani ideology Greater Tipraland chwng swnamnai. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagrani ayuk lotho. Ayuk lotho, ayuk lotho. Bubagrani ayuk lotho. Ayuk lotho, ayuk lotho. Bubagrani ayuk lotho. Ayuk lotho, ayuk lotho. Belai khe khapang hambai. Tini 21 tarik 5/2021, chini party office, divisional party office, chini Birchandra Monu o Tipra Motha bai chwng tini party udbodhon kheha. Abo party office udbodhon khemani bisingo tini bibhinno level ni panchayat monitoring committee ni chairman, member and leaders rok joto interesting khaiwi tini Birchandra Monu o bo party office chwng twisaha. Bo Birchandra Monu ni party office no chwng not only party office hinwi bono thinking khaiya, bono chini 19 dopha and ADC no safe security khemani bagwi chwng keha sanyaknaima mondir, bono chwng bono mondir hinwi kha kaiwi chini Tipra Motha bono kaham khe sajaiwi twinai. And future o bo mondir o haiwi tini Tipra Motha o chini leader bekhe chwngno common khe, chini bubagra chwngno bekhe twidul, bini ideology no follow khe chwng successful, public no chwng twi samani bo panda o joto Tipra Motha ni leaders rok no ang kabo. Santir Bazar division o Panchayat Monitoring Committee ni twiwi na BJP waiha, na ya Tipra Motha ni waiha khe bibhinno panchayat o bodikhen ma gondogol chole tongo. Aboni jaga o chwngno additional executive officer bai khe chwngno keha approval copy riha de panchayat o sixth schedule ni mutabek je ain tongmo din khe ADC o je khomota tongnai bo se panchayat o jotokhon election wngya ha bo panchayat no ma chaloknai hinkhe chwngno keha monitoring committee gothon khiye riha. Bangsa o BDO ni order, bangsa o BSC ni order hinkhe kisukhon age o ba chwng dui ek din swkang phano nukha, BSC chairman ekjon party ni protinidhi wngye bong keha approval rio je Tipra Motha ni sara o chini bro abo panchayat o tangtho BJP ni monitoring committee rok se jab tak election wngya ha aini committee cholainai bong approval keha rio. Aroni ang tini BSC chairman no bo keha ang question khenchu, because chwng abo answer no mosto khe nangsukma tongmi, nwng keha party ni protinidhi, tristor panchayat ni jeta ain, ang ta onjora o je naimo, je keha BSC chairman approval rima ang bo se first time nugo, je body my followers article o jodi se tongkhe, through the online de bo chwng jotono information rini wngtho. Jodi se BDO saheb general ni khe bo BJP tangnai, ADC ni khe bo Tipra Motha tangtho hiye jodi se BDO saheb declare rimo tongkhe, according to panchayat ni member sordar samani hisabe o BDO saheb sami hi sao, kintu BDO saheb chwngno sorasori saya kho. Arbo ye jodi se BDO saheb songthiyo bodingma ideology tongkhe ba general ni khe bo BJP tangnai, ADC ni khe bo Tipra Motha tangnai himo jodi se bini thio end and planning tongmo hwnkhe bini approval chwng saio, abo hwnkhe chwng manwi lanai. Karon without BDO saheb ni permission, without BDO saheb ni approval sara o chwng abo bani approval no acceptable khemaya. Aroni chwng bwskango je bibhinno panchayat chini Santir Bazar moha thokya je ADC elaka o chini administration power phaimani poro pho chini ADC no se jodi se chwng town jora o abo panchayat tackle khetma chini odhikar kwrwi hwnkhe election khemani le ma tong. Election mani kma? Chwng democracy country o majority must be granted Chwng chini majority khiya tini chwng ADC elaka o chwng granted kheha, chini approval wngha, tini chwng chini ADC no take care khenai. Aboni jaga o jodi se chini general khe chwng tangnai hinkhe ang jara kormoroto tongnai, BJP ni jara mondol tongnai, bongno ang keha knowledge man ri chuo. Mami hinkhe last 25 years o CPM rok ponchayat je kunu somoi chalokya thango, abo ponchayat o kono somoyo central ni direct fund phaimo tongo, himba central o Congress sorkar tongmi hiye abo ponchayat o direct central ni borok phaiye chalok maiya, mami hinkhe ro je nirbachito tongnai, je monitoring committee tongnai bangsa abo ponchayat no chaloknai. Chwng khe ma to khe abo samaya, mami hinkhe chwng joto public rok sio, na, not only political, chwng joto educated person, sikha somaj ni borok, je sikit somaj borok tongnai rok. Tabo pandemic situation o borok twi manungya, mai machaya, communication gap, keha keha family o COVID-19 biaram wngye, baire phaiya shopping khemaya, market khemaya, tini bono chwng mairung bebosta khe riyanaima, bono twi bebosta khe riyanaima, abo chwng as a public leader wngye chini daityo tongo. Hwnkhe bo situation o uchiha je bro longnai pho tongnai, hamya khlainai pho tongnai, biaram wngnai pho tongnai, bini communication gap khe totally gari bondo mane bo chini jehetu bubagra bono mane lamaya, chwng pho bono mane lamaya nongnai. Hambai. According to law bai khiye khe mo bai tini chwng chalok maio. Okay, abodima ong pho tong maio. Ang bai ang request khiyo je authority tongnai, BJP ni je hogra tongnai, bangno ang proof sayo, na buktwi proof bai ADC village committee o uchi ha man tackle khe ma naimi, nang thiyo chwng proof nainai, chwng bo BAC chairman keha protinidhi ni approval bo wngya mani, nani officially, nani chief minister, nani deputy minister, ba nani financial minister, ba nani additional minister, ba DM, SDM, boni approval jodi se surely bole general le BJP si nainai hinkhe bo chwng mane nai, are khe chwng pho mane lamaiya. Basu sanai ni kau pari ha, chwng joto kaham khe samung tangma Tipra Motha no uddokta kheyo, violence kuno babe suru ta khedi, ba je kuno critical situation o chwngno khui khlaiye, chini borokno arrest khe nai tongo. Tabo boni bising twi ponchayat wngya khe bo block level ponchayat secretary no bo meeting khe o. Tini bang borok aro thangya hoirani khe nai. Chini borok ponchayat no je kunu somoyo appeal khe thang khe ponchayat secretary rok bono report ma rinai, ponchayat secretary jokhon bono report rikhe abo rega master no general le tengye bangno samung tang rinai. Bang aphuru sanai Tipra Motha ni borok torture khemani karono chwng ADC o tongmaya. Chwng general tongya samung tangna hin badhatamulok khe nini bang planning mapik. Abo khe bani plan khemani karono chini Tipra Motha jotono husiari khiyo. Gaddari, bodi khema bafadar, bodi ma batpari samungo agroho wngya mani rules and regulation maintain khiyo joto educated person ba anano request khiyo. Bubagrani image no chwng nosto khiya mani tre kaham khe larwk mai arma. Gari gura chole tho, chwng onurodh khenai, chwng kono motei bo bondno chwng mani maya, chini Maharaj bo maniya, tobe chwng balai tulai kono din wngni naiya, chwng buok tongo, onek bar buok ha, IPFT ni yakpho buok ha, ebong BJP ni yakpho buok ha, kintu chwng yak twi saya, Maharaj ni ekta matro advice, Maharaj bolche, মারামারি পুরাপুরিভাবে মারামারি না করার জন্য, কাউকে মার দেওয়ার জন্য আমাদেরকে নিষেধ করা আছে। তার জন্য আমরা করি না। কিন্তু এটা নয়, আমরা যে দুর্বল, এটা মনে করবেন না। আমরা যথেষ্ট, এই এডিসিতে আমরা প্রমাণ দিয়েছি, আমাদের লোকেরা আমাদেরকে, ত্রিপুরা রাজ্যের জনসাধারণরা, ভোটার্সরা, সুনাগরিকরা আমাদেরকে ভোট দিয়েছে। এটাই প্রমাণ, আর বেশি প্রমাণ দিতে হবে না। কার কাছে লোক সংখ্যা বেশি? হাজার হাজার ভোটে আমরা জিতেছি। তাই প্রমাণ করে আপনারা যে কোনো প্রকারে আমাদের সঙ্গে পারবেন না। এটা করে অশান্তি সৃষ্টি করতে চাবে। তাই আমি আশা রাখি, সকলকে আবারও ধন্যবাদ, মিডিয়া ভাইদেরকে আবার ধন্যবাদ জানিয়ে আমার এখানে ছোট্ট একটা প্রেস মাধ্যমে জনসাধারণদের সাথে যে কথাগুলো বলেছি, আপনারা আমাদেরকে সাহায্য করুন, সহযোগিতা করুন, সুন্দরভাবে এডিসিকে আমরা যেন উন্নতি করতে পারি, এই আশা আকাঙ্ক্ষা রেখে শেষ করছি। হামবাই, যত করলে ভালো হবে, কারণ আমরা তো অনেকবার করতে পারতাম। মহারাজকে যখন মোহনপুরে যখন সাব ডিভিশন অফিসে মহারাজকে যখন অ্যাটাক করা হয়েছে, জানে মেরে ফেলার জন্য চেষ্টা করেছিল, কই আমরা তো এভাবে আন্দোলন করি নাই, বন্ধ ডাকি নাই আমরা তো। এবং আমাদের ইলেকশনের আগে আমাদের প্রার্থীদের, আমাদের সমর্থকদের প্রচুর গাড়ি, বাইক পুড়ে দেওয়া হয়েছে। Bangma sosajak kha. Bangma sosari kha IPFT ni somorthok rok, BJP ni somorthok rok. Emonki Shanti Bazar, Bilchondra Kolosimonu ebong Mirza Kathalia Rajapuro prochur polling station o বেআইনি ভাবে তারা প্রার্থী পর্যন্ত ঢুকে আমাদের পোলিং এজেন্টদেরকে মারধর করেছে এবং সেই মেশিন পর্যন্ত তারা ভেঙে দিয়েছে। কই, আমরা তো আন্দোলন করতে গিয়ে আমরা প্রতিবাদ করেছি গণতান্ত্রিক মাধ্যমে, কিন্তু আমরা কখনো এই প্যান্ডামিকের সময়, এই সময়ের মধ্যে বন্ধ আমরা ডাকি নাই তো। গণতান্ত্রিক পদ্ধতিতে ইলেকশন করে আমরা সংখ্যাগরিষ্ঠতা পেয়েছি এডিসিতে। এরপরে আপনারা লজ্জা করে না? কোন মুখে আপনারা এটা আমরা পরিচালনা করব, এটা বলতে পারেন আপনারা? কই, অন্য ব্লকে এটা এইভাবে অ্যাপ্রুভাল দেয় না। গৌরীশঙ্কর বাবু একজন খুব ভালো শিক্ষিত, ভালো চাকরি করেছেন, ভালো বুঝেন আইন কানুন সম্পর্কে। উনি একতরফাভাবে সমস্ত ভিলেজে উনি এই তাদের যে ডেভেলপমেন্ট কমিটিদেরকে অ্যাপ্রুভাল দিয়েছেন। কোন অধিকারে আপনি দিয়েছেন? কোন আইনে? সিক্সথ শিডিউল কোন আইনে আপনি দিয়েছেন? অন্যান্য ব্লকে তো কই দেয় নাই তো তারা। এইভাবে যদি হতো, তাহলে ইলেকশন করার কি মানে আছে? কোটি কোটি টাকা খরচ করার মানে কি? লজ্জা করে না আপনি? এর জন্য আমি এইসব কাজ থেকে আপনাকে বিরত থাকার জন্য এই মিডিয়া থ্রুতে আপনাকে অনুরোধ করছি। Tei keha.